Helo, Elin dwi'n 20 mlwydd oed yn astudio efo'r Brifysgol Agored a dwi hefyd yn blogio draw ar myblurredworld.com. Rwan, mae'n siŵr bod enw'r blog yn rhoi chydig o gliw i chi i'r ffaith bod fi'n byw hefo nam Golwg. Mae gennau gyflwr o'r enw Retinitis Pigmentosa, rhywbeth nes i'n cael yn diagnosio hefo pen o'n i'n 6 mlwydd oed, 3 mlynedd ar ôl cael y symptoma cyntaf. Ges i'n chofrestru'n ddall pen o'n i'n 12 a mae'n saff i ddeud bod ym mhrofiad i o dyfu fynym fel merch ifanc wedi bod chydig gwahanol i'r gweddill, gan bod fi wedi gorfod dysgu i ddefnyddio ffon wen, dysgu brêl a hefyd dysgu ddefnyddio llais ar fy ffôn fel fy mod i'n gallu ddefnyddio fo. Dwi hefyd wedi mynd trwy gyfnodau o deimlo'n unig ofnadwy oherwydd bod rhai pobl yn fy ngweld i'n wahanol i bawb arall. A mae hyn yn rhywbeth dwi'n drafod i lot draw ar y blog yn ogystal â pethau fatha anxiety, hyder, bwlio a pethau bach mwy light-hearted fatha colir, ffasiwn a'r cyngherdau dwi'n mynd iddyn nhw. Felly mae yna dipyn o gymysgedd draw yma yna. Ond un o'r prif bethau dwi'n trio i gyfleu trwy ysgrifennu'r blog ac gwneud pethau fel hyn ydy bod bywyd hefo nam Golwg ddim yn gorfod bod yn negatif i gyd. Gweithio'r sialensa, mae'n bosib byw bywyd hapus a positif, a mae'n bosib cael diddordebau jyst rhywbeth pawb arall. Sôn am diddordebau, un o'm rhif diddordebau i ydy ffasiwn. Yn y cyfnod ar ôl i fi gael yng nghyfrestru'n ddall, o'n i ar fin mynd fewn i'n 40au, ac o'n i'n clywed lot o gamsyniadau gan bobl yn deud bod ffasiwn ddim yn rhywbeth sydd yn gallu cael ei werthfawrogi gan rywun sydd methu gweld, a bod rhai o'n ni sydd yn byw hefo nam Golwg ddim eisiau rhoi ymdrech i fewn i sut ydyn ni'n edrych. Ac roedd hyn yn plannu hada o ansicrwydd yn fy mhen i mewn ffordd, yn gwneud i fi feddwl bod fi methu cymryd diddordeb mewn ffasiwn. Ond wrth i fi dyfu fyny a dod i dderbyn fy anabledd fwy, nes i sylweddoli bod barn pobl eraill ddim yn bwysig, ac os o'n i eisiau cymryd diddordeb mewn pethau fatha ffasiwn a colir, wel dylswn i ddim gadael i fy anabledd stopio i fi rhag gwneud hynna. Rwan fyswn i byth yn coelio bod fi wedi bod ofn camu fewn i'r byd ffasiwn, oherwydd mae'n wardrobe i yn llawn dop o ddillad. Lot gormod i un person, ond dyna fo, da ni angen bod yn prepared am bob tywydd yma yng Nghymru'n does. Ond gweithio'r ffaith bod fi'n trafod ffasiwn ar fy mlog ac yn rhoi lluniau fyny o'n wisgoedd i ar Instagram, mae pobl dal i gwestiynu fi'n ddiddordeb i. Chydig o fisoedd yn ôl, nath rywun yrru neges i fi ar Instagram yn gofyn pam wyt ti'n poeni am ffasiwn os dwi ti methu gweld? Rhywbeth nes i sgwennu blog post amdano fo wrth gwrs. Ond yr ateb syml ydy, pam ddylswn i ddim poeni? Pam dyla'r ffaith bod fi methu gweld stopio fi rhag mynegu fy hun trwy'r dillad dwi'n ei gwisgo? Dwi'n meddwl bod gennau berthynas dyfnach efo ffasiwn mewn ffordd, oherwydd dwi'n gwerthfawrogi dillad am sut maen nhw'n teimlo, be fath o ffabric a texture sydd gynnyn nhw, sut maen nhw'n neud i fi deimlo pen dwi'n gwisgo nhw, a hefyd sut maen nhw'n symud a falle. Felly i fi mae ffasiwn yn gymaint mwy na'r agwedd gweledol, a dwi'n gobeithio mewn amser wneith mwy a mwy o bobl ddechrau sylweddoli hynna. Mae yna lot o techniques gwahanol dwi'n defnyddio pen dewis gwisg. Dwi'n adnabod pob dilledyn sydd gynnau trwy sut mae o'n teimlo, a felly yn gallu ffeindio fo trwy hynna. Ond dwi hefyd yn trio cael rhyw fath o system yn fy nghwmpwr dillad lle dwi'n rhoi mewn un rhan, ffrogio mewn rhan arall, a wedyn mae hynna'n neud o'n haws i fi ffeindio be dwi'n chwilio amdano fo. Mae'r system yna yn mynd allan trwy ffenest weithiau ar ôl fi fod rhy ddiog i roi rhywbeth yn nôl yn y lle cywir, ond pan mae o mewn ordor, mae o'n gweithio'n iawn. Mae'r un math o beth yn digwydd pan mae'n dod i colir, felly dwi'n adnabod lot o'r products sydd gynnau drwy sut mae'r packaging yn teimlo. Ond os dwi ddim yn siŵr iawn o beth dwi'n chwilio am, na i roi label brêl ar y products sydd yn reit debyg mwyn i fi gallu ffeindio nhw'n haws a gwybod be di be. Mae yna gymaint o techniques a pethau gwahanol fyswn ni'n gallu mynd trwyddo nhw hefo chi, ond fyswn ni yma am oriau ferig, felly wrach bod hynna'n esgus ar gyfer fideo bach arall ar gyfer y dyfodol. Ond am rwan, os ydych chi eisiau gwybod chydig mwy am y techniques dwi'n defnyddio, y gwisgoedd dwi'n rhoi at ei gilydd,
neu chydig bach mwy amdano fi yn gyffredinol, mae o gyd draw ar y blog. Neu dwi hefyd ar Twitter, Instagram a Facebook, felly dewch draw i ddeud helo.